Ar a tachtú lá déag go bhí na Nollaig san Oíche Saran ag deachlog dag bad cowlaí Sassanach dug na Gaillimhe le 250 idir Aram, RIC agus Tans. Ní ra ólas ar an gná fear ar mád cé acu misisiún a bhí siad tuairt faoi. Ag an am seán éireann bhí baricí RIC dúnta faoin tua. Bhí méid mhórachab a dionú únsaí orb agus bhí dóite agus daríomh isteach na pólíní go dtí na bailte móra. Bhí baricí rónan in árainn dúnta ó bhíúil 95. Ó thuascagan na Saor Snéireann bhí go leor pólíní Maria sa tír. Bhí éirí beví sa bhórsa imíd a bhéitadís nó dan siad agus rinne siad iirecht fannacht neodrach. Go minic freisin a chuirdaoine áitiúil ar an ólas faoi ionsaí a bhí pleanáilte. De réir Geraldine Plunkett Dillon, drefur Joseph Mary Plunkett a Maria van Iideag Shréideag, bhí níos mú pólíní agus auxiliaries agus tans an eile na bhí go roiní áitiúil. Bhí ionsaí a dhéanamh choláit hímpel chunda na Gaillimhe. Bhí go leor gan na bódaí atá ag an hímpel na Gaillimhe neo anim níine daoine a Maria van Tamsin. Bór Hémas Cuirc, Sean Mulvey, agus mí na saona 95, mí roimh an ionsaí fíochmhar ar árainn, Maria van Taireo Grífa an eile. Lean an long ar a sair go cúnchiléine in sin a gur chuirsí an chudeile a bhí ar bord I ddír I Gilrónaigh. Bhí an grúpa crú I ddír I Gilhuidhí inis a Marshall go Kilrónaigh. Bhí siad a súil go gasadís leis a daoine bheith ar hebh ó baile Kilrónaigh nó an taobh gan na lean. Na drama tháinig I ddír I Gilrónaigh rinne siad thosa siad a gúntú na tí I Gilrónaigh. Is léir go raibh einrach Jacob go na daoine a bhí siad a ghearra a chuirtú. Thosa siad a caithfidh pileir leis na tí seo, tharn siad daoine machas na tí agus rinne siad ionsaí fíochmhar orb. Bhí daoine ar nús Pat Hernan I Gilrónaigh agus chud ar chofada le ciléine a cortú Pádraig Fitzpatrick nó Mac Antonín ghuair go mbeadh se chuineál daoine a bhíoh ag rí óna pólíní ar mórthír. Bhí scéal faoi iarmhairnealacht de chuid chabhlaí a gléasúas ina cholamárnealacht agus a hábháil réinst daoine nuair a duine se ghóib na ra bhaint ag na daoine sin leis na daoine bhí siad a chuirtú. Gan pólíní in árainn, níontas go fir a bhí ar hebh in árainn agus a bhálach agus a tréáil in árainn ag an am. Ó go leor gan na daoine a bhí ar hebh óib na crága agus bar eile ar a hain.
Bhí scéal faoi fearháin a cho isteach a scéal ar a Gréig mór agus a dáán go dtí gur siad a mí. Dána fir seáile go bhálach amach an áitichaí éagsúil in na crága agus híos faoin áil a gasannaí áirid. Bhí fearháin i déal bhób in ort na gapal nuair a léim seach an inneoig, fad sa bhí se ráite ag léidir Tim Robinson go mbeidh scéal a fuair se héin gur raibh sé oltach ag an am sin agus a gúntaí na tí thart an. Bhí Lawrence McDonagh an fearr a Chanatans an árainn ina chúnaí an mbaile bhainisteoir. Bhí sé cúnaí sa teach le an éir agus a báir agus a chu dreifúrachaí. Bhí sé cúnaí cuasa béal deiris a bhí an gun fear a bhí sé géascach leis. Bhí sé géascach le blianta revision. Bhí sé níos tíocha 8 bliain gaois. Agus bhí sé réiteocht le ghail ag an éifreann i Dubhchrónaigh. Tá scéaltáin gur a ireifear leis nuair a chuir sé sair an seanmhór mainisteach idir na tí agus gur stop séad tamil féchantir a duine be háart, háartar tí tamí bhailt nó háartar an áit atá teampla chiarán inis. Chune séad arab sair an bór sin an tosa go na seantí tí sair tesan an mainisteach go dánig séad amach ag i chéad mhórín eile héir. Is an sin a stop na tansaid go haban. Deirtar go neach an dreifúr bhile, bhí scéal sa bápéir faoi seo agus gur impisí ar Lawrence a gáil bhile lé ach nílú cínte ar 64. Nuair a labhair me le mac dreithúr le Lawrence McDonagh, fearhfuil Lawrence a héin an anim céanair agus lena ireifear Agnes, deir séad lum go rúirt an bheanna sinne an árainn tamil brídgilinn, beanna bhí tócaí le an cogaíochtam le clia agus an 16 í héin agus bhí gobarim le clia an am go ben scéal a chúla siise agus hí ís mhaig an am gur rúirt na saidiúr lob gur cheart ob a gáil bhile gur se cúntarteach agus gur chaisiad orachar san éir roimh a bhile cá. Ach ar éon chuma Mícheál Lawrence bhile chu sé síos a bóir go neachar seach ar an mór ó thua agus thosa sé a gáil sair faoin chláí. Is an sin a chaisiad na chéad piliúir. Chune Lawrence sair faoin gláí agus cha an saidiúr thuasad an ard os i híon ar eile an nuas. Bhfuil sin chláí tresna an mhór agus tháinig an orachar tresna gur bhfuil se Lawrence a bhí faoin gláí. Chó sé chrídí chléomhrach agus a scabhóg. Bhí Lawrence chead lá tín ag baile agus caiileh ar a deardaoin an dar lá fíocht go bhíon an Nollaig. Siad na daoine a thug bhile Lawrence hééis a chá na bhí se caiite ar mór na a chud cuasain. Mícheál Ó Goill, Joe Walsh agus Bhásaigh McDonagh chul cear leis. Ba droch scéal gan na sasannaí an marú seo nuair a chuir amachchas na pápéir. Ní rá sead a ggéire go ngá scéal gur chaisiad fearr a bhí ggéar a bhealach íonna an éifreann mar bhreanach se an don óg. Dúirs na pápéir freisin ag an am gur a beirt fearr marmh ach bhí naine mar a tugadh a Michael Manister buas go rá go bheith í bheasc siad suasa le aim an bhile. Dúirt pís eile a bápéir eile gur maríomh siseir go na hóglaí a mus na crága an árainn ach ba bheilt scéal bléagach a bhíú géireach ar amach faoi an únsaí i dtionú ar árainn
Agus deardaoin nar tháinig daoine le staidiaíonna ní raon chorpannaí le fáil nó le feiceáil agus deir siad náranna hiileannaí sásta inseacht gar an na daoine seo. Ach níor maríomh ach an fearháin Lawrence McDonagh. I meas na daoine a thóg na Sasannaí le túirtchain príosún na ngáile, bhí protestúnacht áitiúil Richard Chard dain neart caint in sa stair maidir is bhar sin agus ó híomh an siopa bhí ag Gilrúnain agus ó híomh cuasaí aráin agus a léidir sin. A chuig na Sasannaí am aill gúir siad gunna a bhí sa teach lena iad a bhí nar am hasanna agus thug siad gaile ach ligiúmach golua nar a bhí sin an bhíniu cé na daoine an oileán tógiú bhí Joseph Doyle as Kilrúnain íoscaire, Mícheál J. Gill íoscaire as Kilrúnain. Sin scéal a bhí cluiste am haon mar ba cuasa bhéal deiris chuin an fear seo mac le Bhásaigh Gill gur sé tín ach gur thug dras leba agus gur úsáid an mád a bhí Jacob a bhí sena inaltóid ara nó a bhí chá hamáint mar dearadí sé gnáam agus méidir gur len grúpa óirteach bádan le Jacob hain. Freisin chóirta sé de teach sin mar bhí ceangailt le Conamara ag teach le máir breanach a bhí pórsta ag Mícheál agus bhí línta thusa staire agus chuir sé tríd na línta cuairta go mecht daoine a bhálach fúb. In chéad an eilehíar lista na Edward Gill cé nach chuil muine an trácht áil fós agus deirtar gur fear cáid bhí an ag gur a capla agus cára i Gilrúnain agus bhí chláán an láirhhaile Gilrúnain a bhí cá únaí acu. Freisin tá J.H. Quinn, ba bhead fear a bhí pub agus sipaige was ag crossmór Lord Kilrúnain agus bó an taobh thua gon tíad ó thusa ó asard bacha. Agus in chéad áile níl chéadainnim tucha ach Mullins agus Blacksmith na é. Bhí Jonad Gow nó Joe Mullins as bailí Kilrúnain agus dóigh bin an fear tá gceist in sin. Chamáile sin mí Anthony Kelly, mí rá chláán Kelly a Gilrúnain, ceapan muid go beda an chláán bhí ar mór ó thua i Gilrúnain, agus go dtíhann a bhí ceangailt acab le fóstan acab dreabhar le Lawrence ina dhéis sin. Bhí Martin Walsh dreabhar leis an bhar a lúmaide thugamháile agus chuide go chúrsan Lawrence. Bhí Patrick Fitzpatrick atá lúte roimh seo cé go bhfuil aim tucaíonn sa lista mar Fitzgeraldach is dearmad leis an stói. Agus bhí sé híos mar iascaire agus bhí bád ag Mark Anthony nó Patrick Fitzpatrick ag an am. Thomas Hernan Felimera as Kilrúnain. Dóigh go deáire mín sin ceapan muid le Pat Hernan ach bhí Pat héis cethehób agus thug siad iad áir. Bhí eachtarí go leor eile a tharla hímpel bailí Kilrúnain agus a baintí eile ar an oileán. Nis bhí na príosúnaí tucaí go gaile, bhí siad sa príosún na Town Hall, áit a bhí uafosach, salach, grána, floch agus lán le míle agus sneá. Bhí cead acab síos ag an áin ag na príosúnaí órs teachtain lena go déadaí i Mícheál agus bhí siad caitin sin sa bhuacht an chudeile gan am. Bhí cáil ar gohanéir a phríosún an eile de réir éile stillan mar nar thug sé cead go na tans na príosúnaí a bhla agus dochraíon a bhób. Tá sé beagnach 100 bliain ó Dúnmharú Lawrence McDonagh agus an ruathar fíochmhar ar áireann. Tá sé fós be a cuimhne chuide go na daoine, Tá súlainn cuideacha scéalta go leor
ón túris beag seo atá cur le chéile. Níl tada níos cínte ach gur gníomh scigamhránacht ag stáit hasna a bhí san únsaí grána a dúnmharú áireann agus ar Mhásaigh Lawrence McDonagh. Fadas bhí muid a fisrú an scéal seo, bhí sé sa lear gur go leor go bhaintear áireann a bhí gar a maitinas úr chun saidiúr a cha Lawrence McDonagh.